kiya ukamenya ngo Dennis Guantambara presents ukamenya ngo abagejeho cyane nkubwira ngo iyi channel ugomba kuyisura kuri YouTube channel hamwe honyine kugira ngo bashe kuronka ibigezweho presents. Director yabaye Dennis Guantambara arakuri ku mugabo disi yaramerewe nabi. Filime yiswe Amabanga y'urugo. Amabanga y'indani mu rugo igice ni icyambere ngabo urabe muri Afrika bavuga ngo like share rumva aho no hatambuke na hatambutswe subscribe inzogera ukayikanda ko wihuse none bikanasobanuka iyo bana twe turacopora bugiye birazwi n'amakungu yuko dutumika filime Amabanga y'urugo atamu urumva kaga filime kariyo urumva ni mutazi icyo Amabanga y'urugo nimba ugomba kumenya uko urugo gubakwa wa mugani ngo nuko zubakwa nta nahandi kiretse kuri Dennis Guantambara YouTube channel genda searchinge bone na saving umenye ngo vyakomeye bakomeje kubukaranga ariko ubu barabukaranga barabuteka abanze banabukoroga nimba batabuvuruga kimwe muri ivyo umugore yatamwe ibaze gukoroga ubu barabukoroga banza bukaranga ariko atamwe akomeza guta urabe nakubwiye filime iri kubica bigacika. Iyi filime bayikoreye muri Kongo no mu Burundi hamwe no mu Rwanda ahantu hatatu honyine kugira ngo umenye ko batamu imitahe kugira ngo ibintu bikomeze bibe ubutamvu bikomeze bisobanuke. Ibaze filime bakora mu bihugu bitatu Kongo, Tanzania n'u Rwanda. Amen. Uteyemo no Burundi gose ukamenya ngo ni igihugu cya kangahe cya kane komeza guta buginzara ntiribanye honyine rega ibaze umuntu agiye kurayira ubuye ariko Amabanga y'urugo isukari ukarunga isukari nke n'umunyu kugira ngo umenye kubi babyana komeye rega yana twiye turatamu bakomeza kubikurikira nakubwirega n'amabanga y'urugo. Amabanga y'urugo ameze ate icara ngusobanurire bari umuntu akoroga ubuyi cyane atarangiza uzoye tumenya ko akeneye kugira ngo amasaha akomeze yigira imbere kugira ngo yibe tabashitse byo turabizi rega agiye kurema nka gwa Dennis Guantambara burya nako n'umuntu mwiza noneho hari umuntu muri ukamenya ko agwaye cyangwa ugasanga aranagowe Singiro nkawonja disi hari igiye gusubiza gukaranga isika gukaranga urumva ugasanga byanakomeye yo urugero banyita mayibo agahuza simendura Ngone wewe nyine uwowe ngo ni budahindura imyambaro wenyine abandi bagenza we ngaba ariko za filime zagiye zindura amateka ya benshi ugasanga zarageze ikinwa benshi bakazikirizwamwe abandi ugasanga ndetse bagiye bahindura kubera izi filime umuntu akena filime zisobanutse turamuzi mu gihugu cy'u Burundi numwe wenyine pana vya n'ivyo mabifu gusa oya filime ifise ubutumwa ugomba gukurikira ugasobanukirwa hagomba kuvuga iki muri filime natahuye iki vyagenze bite ni Dennis Guantambara wenyine nimba utarajya kuri YouTube channel rero ukomeze usubscribing ubwo urumva wewe ntuzi biri kubera Bujumbura komana cyanago narago wayigazatabo zimanza mukamugaje biba byakomeye barakubira ngo aho muranikiye ntibwuma baragira ngo aranikiye ugasanga imbabazi zirabuhitanye none imbabazi zitabuhitana ugasanga inkoka zirabutwaye isiye kaganda zikaza cyangwa imvura ikabuhitana none ngo rero ngo aho muranikiye ntibwuma naribeshe. Amabanga y'urugo ziyarazisha mu ijoro bakahukana urabe imanza ziri mu masentare nyinshi hafi hejuru y'ijyanisha 50% usanga hari huzuye iz'abagabo n'abagore baba bagomba kwahukana gusa barabeshanye. Niyo mpamvu filime yakinyo hisunzwe ubushakashatsi bwakozwe mu gihugu kugira ngo umenye ingo zubakwa zite kera bazubaka bate yewe umugabo yaratashe ngo wambonye ibintu n'ubutamvurega biba byanasobanutse neza ubuzima okay ubundi mugwe ntumubaza ngo wiri uteye umubaza ati ya mafaranga yaheze nkongera nde bana werese umugore yidoga ngo narayovye buke
habonetse bwabo ewa fungura bajya barakubira mu buzima burya umuntu w'umugabo niwe ugomba kubona ikiburi cy'umugabo uzokibona afise amafaranga niyo umenya ko atamikino ariko iyo atayagira akamera nk'agafifi nk'uyu mugabo uri kubona imbere yanyu ugasanga ni gafirifiri nta mafaranga ni urusenda ni kamurari abagabo bazi guca bugufi iyo bakenye abagore nibo bacike ariko bamara kuyabona shaho niho umenya ikiburi cy'umugabo tanguye kugenda hirya kwa bamakurata ba Margarita kugira ngo abikurikirane ndondo saa sita no mwijoro ryo ntabyo nshoboye mu gatondo aho bukera byo tugende umwe divorce ibintu nabyo nabyo bane barakubira ngo inzara irara mu nda urumva noneho wa rukundo gwinjiranye mu muryango rugaca mu madirisha ugwanko ruca mu miryango bibisikanya tu hajya muhiga ifaranga aya n'amabanga y'urugo sibyo tora ubuntu amabanga ya familia nanjye sije ntavyumbwira arajya numva naje inzara kiva ko mugabo abwira umugore intege nkari kugira ngo umenye ko atamikino kuza kuyanga inzara ntiri wanyu honyine rega uri kuraba filime kandi nayitoro kugeze nari hanganye ndasubira ndihanganye ubu ndarushe okay kwihanganira ko Yesu aravuze ngo uwihanyageza kuyiherezo ni ariko koziko iyo wihanganye ukayacamwo haragera ibihe Imana ikagunyumvira injuga ariko kare ego sura umuntu yihanganira inzara yo barinde se birangira apfuye bukeye cyo mu gatondo uze divorce kuko ndarushe none se iyo ni nyakwigendera tu Imana pastor yadusomeye umusikigira Maria aje twubaka wowe uzorondera ubundi abyihanganira sinanzi ko ari ibishimere kwirwa ndemeye ni guhe gundi abyihanganira pana jewe ariko ya kindu higa bazi kwihangana bavyigiye muri segonderi abari uhiga bakomeza bavyihanganira ivy'inzara warambwira ngo razana inyama bikarangira uzanye icayi ngenda gusavye ubwo so kamenya ngo ivyo nibiki yuko reka akibona avuganye nanje kandi izogishitse sinshobora kwihangana burya rero nta muntu wambere aze kwitaho Imana nk'umukene ibintu byose bihuza n'Imana ngo burya Imana iratuzi nta muntu w'umukire ava ngo Imana iramuzoya oya umukire ivy'Imana se n'umukire bihuriye niyo mpamvu Yesu abiravira avuga ati gose uravye neza muri ubuzima rero burya umuntu w'umukire aragowe ntazobona ijuru Imana woroshe professeur Hakimu guca mu jisho girushinge gumukorodoni umukire aja mu ijuru niyo mpamvu uyu mugabo akimara kumenya ko umukire azoja mu muriro yahisemo gukena muramubona nta bakozi b'Imana nk'abakene iyi filime iri kwigisha benshi muri iyi minsi nimba mutarasimbira kuri YouTube uri mumuvise ikibazo tu sheri we havuga ngo bano ariko kibaza hagati yo kuba umugabo na pastor yashoboye ndabagera ariko si jewe n'umwami wacu umugore abantu bose bigabye ni ijambo ry'Imana tumwanya niyo ngabo ibarengera yumva ijambo ry'Imana ko rivuga ati umugore we kuva sheri kukibaza umugore amubwira ndenge na biso bise by'ijambo ry'Imana hamwe no gufungura bihuriye n'ubwo nagiwe nibaze yuko ariko biranditswe ngo umuntu ntazotungwa please mbabariye ninjya gusa n'icyo kwitamo ibyo kunywa ijambo ry'Imana ni ngombwa twamutse avanye nawe abe igisubira mwibira cyane yisubize hamwe n'umugabo wiwe kandi umugabo niwe guta umugore wiwe shushu ndagusa bayita mekanizme za protection nyine wibuka amana batubwiye na yagusomeye wayumvise Kiaba jero burya aya majambo yose amubwiye amafaranga yaronse ariko Imana niho umenya ko ataca mazeho majambo ubundi ntugomba kumenya umuntu ngo ni muntu ki muri ubuzima uzumutegereza aronse amafaranga niho uzomenya ngo ni umuntu bwoko ki aho umuntu agikenye bwa ntiho umenya amabara yiwe abakene bazi kwicisha bugufi ntibaze ko umuntu gusa yitamo igikoma shabo wowe bivanga kibise ni ubu yugara kuwa mbere paka wa Mungu sha misi yose nibwo bubone naros banza afise umurimo ucurubuye cuna kweli ndarushe umurimo ukora ubuyi shawe twasezerana nitwo tuzabana mu mahirwe ariko twumvikana ibikari ku buyi so twabwumvikanye njya bajya bugiye muri mwasezerana
amasezerano arushwa niyarusha nako nayubuya yoyo kubera ko utabimbwiye amahirwe nayo ntihajya mutunganirwa nayo zoyacamwo mugabo niwambwiye ko uzoturangaburira ubuyi bwa misi yose arushwa mwe nta makuru aramenya ko no mu minsi iri imbere ahubwo agiye kuza icayi ubibura nazizimbye reka bwayo nayo mu kwihanganira yo kinyi ubuyi bikigendeka muri Bujumbura reka n'ubundi nta munywi w'ubuyi apfa konda wanje batarata mu icayi kitagira n'amayani y'icayi niyo umenya ko atamikino cyangwa uje kurondera uyundi ashobora kubwakira bwa misi yose mugabo nabonye nazo n'imfungwa ntabuyizi oya tumenya ko ugomba kugwiza imirongo yo muri Bibiliya kugira ngo umugore umwumvishe ko agomba gukomeza kunywa ubuyi narabuhaze ariko sheri nta mugabo aca bugufi nk'umukene muri iyi si tubamo mbega n'impamvu Yesu aca bugufi yarafise yaterime gusa yo kubaza nganira kandi nayo menga byarangiye ihombye je nakwihanganiye nuko igiye kubirangiza asubira kuri misiyo bari baramutumye yo gucungura abana b'abandi ibyo bisha bigiye guhera ko urazi ko umugabo w'umukire ibiganira atabijamo oya narakwihanganiye narahejeje ntabyo mushoboye kwihanganira yani guhiga abavyihanganira ubwo buyiganga okay ubu izana nitemo cyo nakubwiye wacumvise abana citeye ku mavi ngo kiri gufukama ikintu cikigabo abana ko buzirenda bw'inywere niyo gahunda y'umunsi ariko ndakwinginze n'abagahinda mfise nawe umugore wanje ngo agiragenda mana yanje cira inzira hatagira inzira shikana ico bavuganye nawe jeva ko umuntu w'umugabo yisonya nk'umuntu w'umugore kubera ubukene ujya umukire arakompoza shawe ariko urumva ko umukire wo kujana gukompoza indirimbo y'ibiki ahubwo umukire baramukomporeza bakana muririmbira aho imyuka burya nta gihe imyuka izoduga nk'igihe cy'ubukene ariko mwihangana ubukene burahera ariko uzi ko uyu mugabo nyuma gukina filime yahinduriye ubuzima wasigaye agendera muri Jaguar inyuma y'iyi filime ari mu bantu batanu batunze Jaguar mu Burundi bidashira twabwiye ngo muze muri filime z'inyigisho birangire mubwira ubuntu n'imbabazi n'Imana iribuke hama ngo ndenge na bisu kandi mwibira ngo nimwe ivy'iwanje ya ko kuri Agasobanuye kubera ikino yisobanura atari umukire ikagutanga kugira ngo tugere kuki urumva nasonera filime y'umukene hama ngo tugere kuki dupange ikiri umukene kare akugwanira intambara koko nigwa ariko muzi impamvu yitwa Dennis Gwantambara akugwanira ndimo gukora akaganiro ndababwira impamvu yiswe iryo zina ariko ikibazo nuko abantu b'imyaka mwanse amatwi nimba muyasutamye ko ntumbaze ni Yesu wenyene akugwanira abantu bagira amahirwe rero Mwamini Mungu wetu ikuraza ugabigiye kwigisha abantu ariko ndabibira akabanga nabakire bamwibutse abakire baramwibutse bamutamwe ati sha umusore wakinye ubuzima ndetse twaciyemwo pe birangira bamwibutse mwabantu nalo sindikana kwake ariko yuba ku muntu arimba igiswahili kirundi mu kanya ringara riritamwe naryo ubukene ubukene ngo bucisha ubwenge buke kunari nalo ze ko umuntu w'umugabo afise umukeko pima santimetero nka 5 bari we yicara bagamira umugore ubuyi bwa buri munsi bufise akunyu n'agasukari bivanze ukuntu siyo Mungu tumenya ko biba byakomeye mwamini tu ndiye Mungu muweza yote ariko uziko ngira ndire we uziko byageze n'igihe cyo biratinya bibona imenga igihe byobanza bikanabikupa kugira ngo mubisobanukirwe mwabantu nama nabagira kumva byaransa ariko
Ngubira ngo filime iri kwiragaragara kuri Denis Guhanambara hamwe honyine. Nimba ugomba kumenya uko byagenze n'impamvu filime yamuhindura ubuzima. Hana ni kuri Denis Guhanambara. Mwumva izo ndirimbo aririmba yitamwe buri munsi hafise ukuntu Yesu yamugiriye neza. Ntubona rero wasigare mu byishimo anezerewe inyuma y'iyi filime cyaje gucamwo. Niyo mpamvu nanje nihaye kuyisobanura nta bitumwe. Nitumye nako nirungitse kugira ngo ndayisobanure. Nimba muri kubyumva neza ariko iyi filime irari kuri Denis Guhanambara hamwe honyine.